Bonjour à vous tous, bienvenue sur la chaîne d'Elina, la chaîne où on se permet de se reconnecter à sa divinité. Permettez-vous, autorisez-vous à prendre ce moment pour vous, de revenir à l'intérieur de votre corps physique, de votre réalité divine, de votre lumière. La lumière qui est la pure conscience divine, la lumière de l'unité, la lumière de la vérité. La lumière où vous pourrez avoir vos réponses à vos questionnements. Choisissez à chaque instant de revenir dans cette réalité divine, dans votre lumière, qui est une étincelle de la source. Vous êtes une part de la source. Respirez. Respirez dans l'entièreté de votre corps, dans vos muscles, dans vos os, dans toutes vos articulations. Permettez, autorisez à cette lumière de les prendre en charge, de les transformer, de les transmuter en lumière. Ramenez vos pensées, vos émotions, vos peurs, vos doutes. Incarnez-les dans votre corps physique et permettez, autorisez les prises en charge. Ouvrez-vous aux énergies de la source, du soleil central de la source, des énergies de transmutation et de transformation, ainsi que les énergies du soleil interne de la terre. Laissez Mère la terre se manifester en vous et vous prendre en charge, vous ancrer. Permettez l'alignement de haut en bas, de bas en haut. Pour retrouver centrage et équilibre. Plongez dans cette paix, de cette joie. De votre lumière. Soyez tout simplement votre lumière à chaque instant. Brillez là, rayonnez là.
Exprimez votre joie par le chant, par la parole, par le mouvement. Exprimez votre divinité là où vous êtes à chaque instant. Chantez, dansez, riez, exprimez votre lumière. En choisissant à chaque instant votre divinité, vous pourrez ainsi intervenir, permettre des interventions de transformation, transmutation de vos différents programmes, de votre matrice terrestre, de votre ego, de votre mental ego. Ainsi permettre des interventions dans la matrice collective pour l'ascension collective et l'ascension planétaire. La divinité, la lumière s'est incarnée dans un corps physique pour œuvrer de cette façon, pour accompagner Mère la Terre dans son ascension. Le corps physique n'est que le réceptacle de la lumière. Le corps physique est au service de la lumière. Notre rôle sur la planète Terre est d'être au service de cette lumière et de laisser cette lumière œuvrer en nous, à travers nous, pour la transformation, la transmutation vers le nouveau monde qui arrive. Le nouveau monde, il est déjà là, il est en nous. C'est à nous de choisir dans quelle réalité nous voulons vivre. La réalité divine, la lumière, ou cette matrice, ce monde d'illusions, de mensonges, de corruption, qui nous maintient dans la peur et en esclavage. Le choix revient individuellement. C'est à nous de choisir. Que la joie et la paix vous accompagnent à chaque instant.
Belle pratique de reconnexion à votre lumière et belle ascension à vous tous. À très bientôt.